Nangkachopha ateng pen nangchetongdun apot media korte atum an aphan ta nelitum ahin pen kachoro pajir-iklo. Si alamthe abang jasemet lahenlo je, ilitum chinilo je la non nelitum lo ba ilitum kadokave Karbi arat atum Karbi Anglong alongle phelang jok van nangji pu labangso kachesong ke ningkan kethom nangplenglo pining an. Pen laso kachesong angbong pen state government lapen ke dak la Karbi Anglong Autonomous Council pen matame phurun hini an ke chingki-etlo, so kachingki along penang kachekroitang alam abang ke dolo. Pen ke hadak penang an minutes ketok do, te laso angbong pen jasemet, ilitum kachinine thedung labangso kachesong along isa kechun ason angthek abang ke 19 February 2026, tar mane pining aningkan February chiklo tarik 19 arni High Court pen isi a-order abang ke paklangdetlo. Pen laso order along abang ke, tokdaklo je la, eviction PGR pen chenglok. Laso ka-eviction ajakong abang ke ladak ketok ateng abang ke council aphansi nanghen over det asonlo, council atum aphansi ajakong abang pidetlo. Muthe dak ketok alamthe penang do, lale ingkung isi lo. Muthe non abang ke, pini nelitum pherangke amei kepha abang ke rat aphan ko puthot isi kapachinithu. Alamthe abang ke kedamtang chiklo jonni bak do abang ke labangso PGR lapen ke government alongle, department alongle along aron re pen kedo atum aphan tharle nangji pu kachesong abang asapso isi kapaham, atomon abang kapaham ade isi kesangkok lason angdengsi dolo jasemet la MLA election dobom si code of conduct pen chenglok laso apotsi a-movement abang alomso apor ke nelitum ahin pen pasang nangkoklo. Si non abang Karbi Anglong arat aphan nelitum kapachinithuji abang ke lahenlo. Je labangso akachesong abang ke puthot chengthupo. Kechengthuji abang ke labangso MLA election on tarik 4 lote counting po, result abang ke dak joksita government abang isi dopo. Lasi dak jok government le vang pusita. NDA government le vang, UPA government le, India Alliance le vang, basongsi Third Front komane atum le dak government vang pusita. Ilitum Karbi akhei atum kejok van nangji pu a-issues abang, halaso kachesong a-demand mukha abang kapachunji aphan abang ke, dak la concern non kedoji state government atum le nangpachun pivek nangji, lapen abang ke state government le akimi si, mane, dopo pusita council abang ke la kedotang government atum si dobomlang. Apotsi labangso akachesong abang ke puthot nelitum mane chengthupo, rat aphan isi kapachinilo, ba nelitum ahin isi kachesikpo alamthe lo labang ke. Lapen kopi apotsi laso kachesong kechengthu nangkokji ma abang ke dak, sono sono alam dolo laso angbong pen. Kedamtang an abang ke lake PGR kali ke hajat pusi government atum kachepajoklok. Sita la 19 February 2026 High Court order along pen masi abang ke dak tokdaklo. Je, chiklo ejon angbong, ta mane 19 February pen 19 March an abang ke halaso PGR area along kedo aron re pen kevang amuluk atum abang, respondent 6, ta mane Karbi Anglong Autonomous Council ba la circle office along latum representation chipidam nangpo. Document kopi pima latum valid lapen abang ke sufficient a-document lahai kachipiji aphansi, High Court pen isi pulo. Lapen abang ke labangso alo kangchapji aphan council atum aphan another mane 90 days isi apor pilo. Pulotangte nelitum kachini abang ke non May chiklo tarik 19 lote la 90 days ke keplenglo, kejutlo. Apotsi laso 90 days angbong Karbi Anglong Autonomous Council pen halaso representation alam le punon, eviction step le punon, latum kopilo keklem ba kopilo kedeng angbong ke laso election dokokpo asapso klem longledet tahaipo, sita a-period ateng abang ke kejutlo apotsi nelitum isi reminder asonsi dak Karbi Anglong Autonomous Council aphan isi, kapachinithulo, lapen abang ke rat aphan kapachinithulo je labangso kachesong abang ko puthot labang ke chengthu nangpo. Labangso apharman si rat aphan kachini aphansi pini press meet abang nelitum ahin pen pha-iklo, lapen ke dak ke-ongdung alamthe abang ke Pu Rongphar sangho, pen ke Pu Rongpi kehai do, lapen ke dak kejirpo atum do alanglitum ahin pensi jaiponpo si neli. Laso High Court order labang ke ko-an significant lo, ko-an important lo. Laso abang ta itum lam nangkok he. Lasi very, very important, mane significant isi a-verdict pusi pu nangpo. PGR, VGR along la ningkan kethom laso kachesong along pen for the first time lo, itum court damlo, court dam pen arnisi nine tripartite talk kedo ateng pensi je laso abang ke court along pursue pon nangpo, council pen sitame latum affidavit pinangpo, athe for the 2 years itum aphi alongsi damlo pute for the 2 years latum affidavit pipedet. Lasi itum along sufficient laso document do. Sitame council jor pura we don't have sufficient document. Sitame itum ahin pilo document do. Chief Minister kadokave langlo, o kalang valid kene do ladak sufficient document do. Lasi pulo immediately council asor machu ilitum kachingvai ke January. Lasi within 5 days among council asor affidavit pinangpo. Lapen alang pulo abang de chiklo jon angbongsi la High Court along mane paprapjin ji aphan alangtum Advocate General pen chenglok alangtum engage po dak. Lasi within 1 month angbong itum laso court pen isi clearance kelongji aphan bor-i nang pusi alang lamchak nangchipilo. Pen so cha lamchak ateng pensi arnisi 19 February arni abangke affidavit pilo. Lapen nelitum sitame public pen tame civil society pen tame nelitum ta isi affidavit file lo. Lasi both mane from council and the civil society impleadment petition itum ta pilo. Laso ateng pensi ladak isi normal isi positive isi verdict longlo. Mane important isi verdict itum dak longlo. Si dak verdict ateng lo pulote dak hala kona 146 petitioner do hadak aggrieved family atum. Atum pulo netum ke dak hako pensi kedo, netum abangke hako pen, netum dak chainong kivi atum, lapen netum ke hai ke chutuki bom atum, 19 mane 46 pen netum ke 50 haso pensi kevanglo, lasi netum abangke ladak, lapen netum along kisuman do, hadak netum ke permission kene pensi, kopilo ma land revenue along permit ke kelong pensi netum hadak kedo pusi pulo. Lasi lahai kadokave la reason alangtum ahin pen mane la government atum isi time bound pilo, chiklo jon angbong tangte nangtum hadak mane council along, tamane circle office along, we have to reply it. Nangtum hadak reply chipi nangpo. Je nangtum ground chipi nangpo, valid ground chipi nangpo. Je netum lahai lahai pensi kedo, netum government land kali, hako pensi kedo, pormu charak chipi nangpo. Si ladak abangke isi non ke tovar chingpu le, ladak abangke alangtum along netum theklong pulote valid document ave latum along. Valid document ave 1950 town 1946 pen kevang abangke edon doni do tai. Ta rest kaking amne tum si kevang. Lapen with due permission latum along ave, sufficient document ave, lasi latum substantiate un-e. Hadak proof chipithekedetji. Lasi non ke council asor ingsai nangpo, latum along sufficient document ave lahai kadokave chipithekthe pulote council asor chiklo jon thom ingsaipo, lapen ke council mena ajakong power exercise unpo. Jat ladak kaso ke eviction ji aphan power exercise unpo. Lahenlo basic mane court atum isi verdict lo. Lasi non abangke now ball is in the court of council. The council alongsi laso ball ke non dolo. Lasi council asor koson ma. Non ke alangtum laso bold step ba political will do ma ave ma, laso aputhak si dopo he. But now door is open for the clear up in the PGR, VGR area. Eviction laso clear ji aphan abangke now door is open. Non ke tovar non ke ingpu-etlo kane High Court pen. Lasi lake big, big achievement. Lake isi kethan achievement lo. Kadokave kachesong arat aphan, ba Karbi Anglong arat aphan. Sitame ning oilo, menang an, ladak, laso kachesong along, non laso an, kene election angbong sitame, jumeme junono, mane ke sponsor tangho, ba ladak eviction nangne, dak ke Bharatiya Nagorik ke dolong pu, aphrang eviction nangji pu, certain political party atum, lason ta dak nangningjedunlo. Sitame ladak, laso verdict pen ke nelitum kopi isi nangtum nangpiji, ta ladak pensi clear lo. Si nelitum abangke one point agenda, isivet agenda pensi ladak mane illegal occupant atum, illegal encroacher atum mat outvek nangji pu nelitum la one point agenda. There is no politics behind of this movement. Laso movement along tang arlo tang a politics ave. Sema sitame adek atum si political color kipi ponji laso ta bor-ilo. Laso movement ke break ji aphan, monit atum aphan aning kepaluji aphan, monit atum aphan kepamanghuji aphan, pa confuse ji aphan, lason atum klemlo. Lasi menang atum negative role, certain political party atum negative role laso mane nangkeklemdun, la kadokave rat ta chinidaklo ke. Komat atumsi lason ningje? Movement keklem atum aphan, hala choche unja atum aphan ta arrest nangji, jail thap nangji, pu ta negative role play. Kosonlo Karbi ason, kosonlo Karbi akhei atum jokpo? Ladak kadokave ta chetupet nangji apotlo mati. Lasi ejat pu non lake kedamtang alam lo. Si labang atum netum ta tengnelo, ta lason abangke maduk atum setame positively neng nangji. Hemprek kachesong along ta sosardun tapchot, pudunchot, pulote labangke chokdetji. Positive role si play nangpo ajat Karbi movement along abangke. Nang jongsi ahok Karbi, nang jongsi nationalist Karbi pulote, true Karbi, nationalist Karbi pulote, nangli twist tap abangke chokche labangke. Asonte neli laso along klap lo ma pini pudak ji. Lahai Karbi Anglong arat aphan lake si kechethan achievement lo pusi pu. Lake non e council asor laso ateng men exercise kori ma kori ma, latum political will do ma ave ma, laso aputhak si Karbi Anglong ke cholang prongpo. Lasi netum appeal, netum appeal lo laso court of verdict ateng pen council atum prapjin pen 1 month ke already dam-etlo. Lasi non alangtum immediately latum netum chinine lang, la petitioner atum latum counter affidavit tang reply chipi ma chipipe ma council aphan. Itum dak dolongji, hako pen dak do, PGR kali, government land kali pu latum affidavit council along reply chipi ma chipipe. Chiklo jongsi pilo mati. Seta netum ke council atum nangpachinine lang, matu ke nangpachinine lang. Lasi still we are in dark. Lasi prapjin pen council asor pen chetongpo, pen laso ateng paprapjin pen klempo. Jongsi council positive klemlo pote, lake mesenlo. Jongsi alangtum sedai aphi chirui rong aphrang damde pulote labangke kachesong pen atovar pen kaprek atovar avedetpo. Lasi neli asapso laso a-verdict, laso a-verdict implication kopima, what is the order says, kopilo laso order along kopima ningje, laso alam nelitum ningje le. Lasi positive lo, lake itum an hatiyar ason pini ke laso High Court laso kene order ke sonsi klanglo, itum aphan isi thetan isi hatiyar lo. Pet alam abangke pu, kachesong pen kopisi kepleng pon tang ma, konat pipisi angdeng si kechun pon ma, kachesong pen kopisi High Court along case kehai pon ma, kachesong pen koson angdeng si kele pon ma, laso alam ke alanglitum ahin pen paklang ponlo tema, ahoklo tema, kedamtang apor abangke council along ke longle phelang aputhak jongsi chesonglo, jasemet pet ke PGR, VGR pen kecheng, ala longle jasemet a land movement pu labangso longle phelang aputhak kachesong along abang jongsi kachesong tanglo pen High Court case do, High Court case do, High Court case do pu dak singtonkok. Chesonglo jongsi arjulo pen High Court case dokok ke pulo klempo ke. Isi chepado tanglo, o nangtum ke nangsi chepado tap High Court case dokok ke pulo. Nangtum ke kachesong tak lake, nangtum publicity stunt aphan lake, nangtum politically konane isi motivated ba politically nane ali aphan tang kachesong chot athe High Court case dokok le nangtum pi pulo chesong bor-iret ke pusi pubomlo. Tame halaso kachesong ajoine pensi pini abangke High Court along ta case hai pondet si non abangke High Court along case avelo. PGR, VGR longle phelang alam jongsi kachesong jongsi alam jongsi pinpuro pulote pini council kachari atum High Court a case dokok nangtum pi apotlo kachesong ke pu nangputhai avelo. Non abangke klemji, klemkle, arjapji, arjapji, non abangke council alongsi angton arpu abangke High Court pen nangsamai phaklo, nanghodai koklo. Chiklo jonni apor, chiklo jon apor pilo, chiklo jon angbongsi dak aron re pen kedo atum abangke clarification abang pi nangpo. Netum pi apotlo PGR along le dolongledetji ke, netum ke ladak dolong nangji, athe netum ke la ke dak itum aphan alo ke lahai netum along aron do pu halaso abang itum chethan thek nangpo. Athe High Court pen abangke halaso abang nangchingphai vetlo. Dak ke High Court pen thangta kacherap non laso abang avelo, hala abang ta isi angthunlo. Laso kachesong pen penang an abangke eson sonni abangke chun ponbomlo, pleng pon, konane konane ke ningkan thomkep, phlikep, phokep pen Karbi Anglong along chunji meme kali pin pu emang emun homan un-e pin asai tame konane konane ke isi hini kachesong abangke asap vet tame isi angthek abangke isi hini thek ponlonglo. Kachesong phurun hini chingvailo. First tripartite talks dolo lapen ako second tripartite talks dolo. Hadak ta angdeng ai hala abang ta thangbak be ke itum kachinghon rat aphan ke society aphan kachingvai aphan hang ta kachesong ajoine pensi nangchunlo. Tame lahai kadokave angthun, laso kachesong bom vangbom pen konane eviction keklem ponji, konane katharliji, konane kapachun ponji, non electoral roll aputhak, non land alienation aputhak lapen ang Karbi Anglong la 1951 pen amutpi alam abangke state government pen laso kachesong along abangke hemprek aputhak chingvaive puchotlo. Laso state government pen tripartite talks kedo abangke first phase, second phase lapen council pen kachingki ason do-an ta amutpi abangke eson vetlo, Hemprek aputhak abang jokponpe puchot lapen anpar ke 1950-51 pen pini arni an council nangkachari kechokche ason do, anke longle phelang pen chenglok nangkedo nangkethak, aron ri pen nangkedo nangkethak, longle nangcherai pen Karbi Anglong along kosonsi itum minority nangkeman ma, Karbi akhei atum kosonsi kasiksak ma, son suri ason do anta chingvai pon-etlo ladaksi. Lasi 70, 80 years, 60, 70 years kepleng ple kechunche ahormu si chiklo jon pen pachundet pu halaso ahormu ke lahai kejoi kekele laso abangke anuttin atum ata chini nai. Tame non la last 2 months, non adjustment pet ke pini pherangke amei pen pachini kangtung thihek pen alam abangke ongdung atum nangarju atum dolo, kachesong kangton lo ma, chesongse lo ma, mate kelak lo ma, mate nani compromise det ma, mane tangka chodet ma, mane kesang lo, mane non kechesong tungte lo ma, ma kaprek si matharong lo ma, son suri dak lam pincha atum dolo, nangarju atum dolo, lamthe nangpaklang atum dolo. Lasi amutpi alam abangke ithevet si po exit poll itum a-result theklonglo. Exit poll ateng pen pulo tangte kehai atum ta dopik, kerem atum ta dopik. Kehai kaprek, kerem kaprek, anuttin exit poll kapaklang si kapreklo. Te nelitum alam ke ithevetlo. Nelitum alam ke ithevetlo. Penap penapdik result 4 arni klangpo, sorkar Congress le ingni noi, BJP le ingni noi, badu Kathar le ingni noi, badu APHLC, bang jok asorkar CPIML le ingni noi tame, komat abangphu si sorkar kangni ma, hala sorkar kangni a-against abangke Karbi a-interest kopisi kepleng ple kechunche ma, hala abangke klem nang chun nangpo puke halaso sorkar aphan ke itum chedam phitpo. Bang jok sorkar ingni noi, ake-er noi, akelir noi, akelok noi, akamorok noi, ake-ang noi, kopuna jat aparty le sorkar ingni pusitame hala sorkar atum kangni pen jongsi la keklemjilang angthun, kachingvaitang angthun, akemang angthun, kachesong angthun, halaso rat akemang ateng pen jongsi klemkle pulo tangte ilitum ke komat ma sorkar kangni, halaso sorkar aphan abangke itum ke chedam phitpo, itum abangke chesong phitpo. Laso angbong narak last chiklo joni angbong people ingsamri ke, people dojoi ke, people klangkledet ke pu. PGR, VGR kachesong ke, amutpi ke ha kecheng si lake, rat atum si akemang lo, ladak abangke thangta party pen pacherapredet nangji, party pen chepa-ok-edet nangji, party pen dak ke politically jat tame ladak ke a-colour abang mate labangso alir abangke pacherapredet pipedet nangji pusi ongdung atum rat atum akar-i ke akemang ke halalo, halaso ateng pensi, laso pen abangke dak PGR ma PGR, laso longle phelang kachesongpo amen pen ke, ladak pen ne laso kedamtang assembly election ke lamthe isi ta paklangthedetlo, pachoichedetlo, chejokdetlo, nelitum ana kadokave dokliplo. Tame ladak lang nang pulote ongdung atum abangke prekjam aparty keklem atum ke anuttin na netum aparty a-support nang nangji. Anuttin na komane aparty against dam nangji. Anuttin na mane support dam nangji pu halaso pen ma jokjam anuttin ekrong, anuttin ethe, anuttin lapusonsi lam kapachoi lapen lam kachepincha halason ajat itum theklong tame itum la kilik apor ke, la kilik apor atomon ke halapusonsi manpo pu ajoine si itum abang dojoi si lamthe si voidunde, lamthe si ningjedunde, lamthe si paklangdunde. Amutpi abangke party, labangke party ke party, politically abang pima politically alam ke hala le angdeng kapreklo. Te ilitum abangke khei a-interest pen kopima halaso abangke pleng nangpo. Lasi non jongsi lang nang pulo tangte, kedamtang non kapadusi abangke Uttar Borbil along klempo pulo VGR. PGR pen VGR kaprekpo, last tripartite talk somoi VGR abang klem nangpo, Borlangpher along high school, ME school, LP school, lapen Dudu Colony along, lapen Borlangpher soil conservation along, Kheroni forest, lapen soil conservation along le, Bokajan Jadhav Rai Grant do, Silonijan market area do, Lamsakhan Tribal Welfare Cooperative Farming Society land do, Hawaipur Jirim Bazar do, Khatkhati Lahorijan, Rongnihang Diphu, lapen dothulang Eastern College land, Hanjanglangso, lapuson dak long 17 lapuson kachingvai pon dolo. La long 17 abangke PGR along jongsi High Court case dokok puvoiphit pusitame hala abangke High Court case kave, case kavepin ati adim apotsi hala dak do-an abang hala ke klem ponpo abangsi ahokpet ke halaso arni cheparai ponlo. Lasi ilitum abangke non kedamtang apor abangke konane Prime Minister kevang program dokok nangkroilo. Home Minister kevang program dokok nangkroilo, Code of Conduct dokok nangkroilo, halaso ateng pen aron aron pen klempo, laso ateng pen klem ponbom, pachun ponbom pu abangsi halaso abangke to lapu lapensi pini election abang nanglipinlo. Lasi non bang jok le sorkar ingni pusitame labangke koi athai ta avelo, jongji athai ta avelo, kopima angdengpi halaso angdengpi abang klem nangpo, laso angdeng jongsi klemkle immediate jongsi nelitum aphan jongsi nangchingki nangchethan nangchingvai jongsi ave lapen komantusi keklemji ma. Kheroni Girls School along le eviction notice pidet pen eviction klempo pu hala dak ke angton department atum abang alang a-an han pima dak department pen kesik et dang et pen arnisi vedang bong eviction abang cancel det. Pi apotlo pulo tangte Prime Minister kevang program dokok lapen Karbi Anglong Chief Minister kevang program dokokpo. To choklo to program dokok pulo. Ta non jongsi election kejut do pen jok vanlo kente. Koi athai ta avelo, pu athai ta avelo lasi. Labangke alangtum keklem kedam thek chepaklang nangpo. Kali pulo tangte Karbi Anglong arat atum chesik mek-et pen do-ik noi lapen amutpi abangke nelitum ahin pen kachesong abangke chengpon phitpo. Kachesong abang chengpon phitpo, kachesong abang arjapon phitpo. Lasi halaso kachesong along non bisar alam si komat itum pu pulote amuka arong phar sangho atum along, amuka ingleng sangho, amuka arongpi sangho atum kachesong dun ke nelitum ke ning thethe, latum ke compromise det tangho, latum ke tangka chodet tangho, latum ke pirthe dak party keklem atum rat aso aphan pupe. Party keklem ajahak atum abangke lapuson si penang an nangpaklang atum dolo, penang an akoipi atum dolo. Lasi amutpi abangke jongsi nelitum jongsi akechokche jongsi dokok, nelitum aphan nang, nelitum along nangchesong jongsi ning kethethe dokok, nelitum along nangchesong jongsi ning kangsamse dokok pulo tangte labangso longle phelang akachesong ke lake dak la mane rongpi arongphar mane ingleng alongsi ladak si kachesong aklam along nang-arjap dunvek nangji hala kali. Anuttin ta platform doreplo, anuttin ta karjap chatai doreplo, anuttin ta hem tikup doreplo Karbi Anglong along, lakh pho a-Karbi atum ke anuttin a-Karbi atum ta kachesong nangji a-responsibility arpu lapen kachesong nangji apinpo atum saiselo. Lasi ongdungdung nang pulo amuka atum ke ka-ingsamrilo tangho, mane itum ke kachesong kelaklo tangho, konane ke amethang ale aphan chot tangho pu. Ante amethang ale kali pinpo atum. Tangka isi, sika isi chochepo atum. Nelitum aphan chokche pu nangji pu atum, alanglitum kechok atum abang pi pulo chesongsedet ke, chesong ingnoi. Kachesong aklam along sangkelang atum. Lasi, laso kachesong aphan abangke longle phelang akachesong ke lake party ke pini jat a-party lo ta lake pusi chelar voipo. Party ajoine pen pini jong hele chington thingthi chipu chepachoi ta elongle phelang ke pusi bang nangthibomlo, pusi nangjongbomlo, lapusi bang nangtongbomlo. Lasi amutpi alam abangke nelitum ahin pen abangke Karbi Anglong arat aphan kapachini abangke kedamtang election apor ahut kalili kalanglang kacharpok kachipu kachejong kachiningje lapen keklem kedam keplengple kechunche pen sonsuri alam kachejong dolote kilik apor election apor pusi dojoilo. Pupedet lo tame non abangke election kili tanglo, nelitum ahin pen ke kachesong aphan abangke kachingvai chingsai ta padopon-etlo, chingvai chingki than pen ongdung pen chingki thansi kachesong keklem kedam hala abangke nelitum ahin pen abangke chengpon-ik phitpo. Ajahak atum do, election apor kilik apor nanglitum do-ik joi, nanglitum dojoi le pi apotlo, nanglitum jongsi non election apor dojoi pulo tangte election jutdet ta chesongri pusi nang, chesong ta nangnepo atum ta do. Lasi jongsi election apor, jongsi election apor dojoi chot ajoine si itum khei amen pen jongsi chesong nangne pulo tangte kopilo klem nang, nelitum party chevaruk nangpo pulo ma? Mane chesongsedet tong ingsam klip nangpo pu tong pulo ma? Mate alanglitum ahin abang chesongvetpo pu tong pulo ma? Mane kopilo keputhu kangtung abangke. Lasi amutpi abangke pirthe ongdung atum jongsi penang alam le paklang ningje puvoiphit pusitame nelitum ahin pen kopima arpu, kopima keklem angthun abangke laso angthun si damvetpo, laso angthun si klemponvetpo, lapen sorkar atum komatma sorkar kangni abangke halaso sorkar against ke itum ke karjabi aphan ke chesik dinglo, lapen halaso si klempon thorpo, lapen akenangsot pulote non second phase tame kali de tan thong de itum ke choche junje kachesong na chengpon nangkok, indefinite sit-in demonstration tame ba rally tame jat tame prekjek prekjek kachesong abangke dengpon thu nangkok athe, laso kachesong ajoine pen komane apran dam nanglo, komane hele mucho nanglo, komane avi phik bu nanglo, nelitum tame ni 16 choche junje kachesong hala joike la-an chepadukdet, la-an atomon thepi akachesong atomon pajapdet aphi ta jongsi Karbi Anglong akemang jongsi, laso rat akemang jongsi plengple chunchelang pulote mo kevangjilang ove abangke kachesong angthun abang avedetji lapen kachesong abang avedetji lapen la-an angdeng nangchesongdet aphi ke plengple chunche muni chesong abang chesong nakji pu abangke labangke nelitum chini peme lapen labangke nelitum kachingvai lapen halaso abang kamatha abang nelitum det kali, ongdung Karbi Anglong arat halaso abang kamatha abangke parsik nangkok apotsi nelitum ahin abangke kachesong angthun abangke chesikpon, kachesikpon ke phong ateng do-iklo, kilik litanglo, kilik litanglo pulote Karbi Anglong arat atum do-an atum abangke halake angthun chesik meke nangpo lapen halaso kachesong along, halaso kachesong along jongsi komane atum jongsi chesong tungte, komane atum jongsi klem ingtungte hala abang dothu joinoi. Hala abang dinu puthute. Komane atum jongsi ning samse pule chok ning samse, konane kechok kelele do hala abang nangpakeng thunoi. Lapen komane atum jongsi ning nangkangsamse kachesong jongsi alanglitum along kachesong nane kekjuk tahai, nane jongsi nane ale chuende tahai pu jongsi kamatha thupunde, hala abang ta nanglitum dak song do puni song amen pen chesongnoi, ba kali puni nangtum rong rup do puni rong rup pen chesongnoi, ba nanglitum jongjong tame asi angtong chepadotha. Tame methang asi angtong kachesong alamthe ethe ningjeje pinpur pe kachesong along pini arje arjak langkle pini son suri alam ningjepo, halason abangke rat aphan abang pamanghu nangne, halaso abang rat aphan lapuson mislead abang klem nangne, kachesong plengple lang, plengple tik chesong nangpo lapen pleng inut komane jongsi kek pijuk pejak mane jongsi dokok pusitame kachesong rat akemang abang laso rat akemang ating nangdothip nangji. Halabang jasemet pen amutpi alam abangke.